Раҫҫейри кризиса тата санкцисене пула лавккасенчи тавар хакӗсем питӗ хӑвӑрт ӳссе кайрӗҫ. Ҫавна май Чӑваш Республикин Экономика аталанӑвӗн министерстви оперативлӑ штаб канашлӑвне ирттерчӗ. Ҫак тытӑма министерствӑсемпе статистика органӗсем кӗреҫҫӗ. Юлашки икӗ уйӑхра тавар хакӗсем епле ӳснине, вӗсене шайлаштарма мӗнле мерӑсем йышӑнмаллине сӳтсе яврӗҫ. Канашлура экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин апат-ҫимӗҫ хакӗсем епле улшӑннипе паллаштарчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче хаксем ӳсесрен тӗрлӗ мерӑсем йышӑнни сая кайман. Ҫавна май нарӑспа пуш уйӑхӗсенче хаксем ӳсесси ҫиччӗрен 2 процента ҫити чакнӑ. Раҫҫейри ытти регионсемпе танлаштарсан куллен кирлӗ апат-ҫимӗҫ хакӗ ӳснипе пирӗн республика 63-мӗш вырӑнта. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, хаксен ӳсӗмне чакарас тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫсем ирттернӗ. Суту-илӳн 60 вырӑнӗнче савӑта тултарман сӗте сутма вырӑн йӗркеленӗ е молокоматсем вырнаҫтарнӑ. Канмалли кунсенче йӳнӗрех туян ярмӑркка ирттернӗ. Ҫавӑн пекех суту-илӳ вырӑнӗсен ертӳҫисемпе чи кирлӗ таварсене хаклатма юраманни, вырӑнта туса илнӗ апат-ҫимӗҫе сутмалли пирки калаҫусем ирттернӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин прокуратури пулӑшӑвӗпе 34 суту-илӳ вырӑнне тата виҫӗ пахча ҫимӗҫ предприятине тӗрӗсленӗ. «Республика» кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.